Á næstu dögum ETH Menntaskólinn í Reykjavík og Verslunarskóli Íslands Kappi í Hljómskólagarðinum og Bláa sal Verslunarskólans. Kefst um hvor skólinn stendur uppi sem sigurvegari á hinum árlega MR Vaffi-degi. Grunur eru að nemendur Verslunarskólans áformið að svindla í keppninni. Menntaskólinn í Reykjavík lítur þetta alvarlegum augum og hefur fengið í lið með sér fagmann á sviði njósna, Jón, til að komast til botts í málinu. Hann hefur komið fyrir földum hljóðupptökutækjum innan veggja Verslunarskólans. Eftirfarandi eru raunverulegar hljóðupptökur sem Jón hefur stuðst við í rannsókninni. Athugið að það sem hér fer á eftir ekki við hæfi viðkvæmra verslinga. Ertu bara að gera eitthvað eftir skóla? Nei, það allavega ekki að læra. Ok, kemur með mér í Bettlift? Já, í laugum. Já, vænt. Hvað er einandi prófs? Já, það svona hálfu kafli. Ok, veistu hvort þú með um að bókina? Hey, þú búin ákkað hvað ætlar að gera eftir vestlu? Já, að spója fyrir viðskiptafræði? Gauð! Ég líka! Gauð! Í HR? Já, Gauð! Brö! Ok, stelpur, ætlið þið heimsreisi eftir Vestló? Já, mér langar allavega ógeðslega mikið. Já, mér líka nefnilega, en sko, ég fæ eiginlega ekkert útborgað í Gallerí 17, þú veist, af því að ég skrifa svo ógeðslega mikið á mig, þú veist, þannig ég veit ekkert hvort ég muni eiga fyrir heimsreisi. Já, en come on, pappinn hlýtur ekki þess blest. Já, ángurinn svo verður að fara í heimsins. Sögðum stalla vinna svo við gerum það. Við segjum niður með þá, já, við segjum periat. Til að sækja skólan Lifandi, leikandi En verslingar eru svo þreytandi Standandi á graníti En alltaf allt þessi marmari Lifandi, leikandi Er þessi fangfræði smitandi Gættu betur, gerir betur því struggleið En við gerum þetta blindandi, ey Lifandi, leikandi En verslingar eru svo þreytandi Standandi á graníti En alltaf allt þessi marmari Lifandi, leikandi Er þessi fangfræði smitandi Gættu betur, gerir betur því struggleið En við gerum Sögðum statla vinna svo við gerum það Við segjum niður með þá já við segjum periat Við sögðum statla vinna svo við gerum það Við segjum niður með þá já við segjum Já, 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 já Nýtum öll tækifæri sem gefast Það eina sem þið gerið að bæla og efast Við skipuleggjum blekkingu með tróju hest Því mottóið okkar vestlóti landa est Ég fer ekki strætó nummer 14 heldur 6 Og ég borg ekki með korti heldur motherfucking jacks Mamma mía, þetta fullkomin tía Nenniru að taka mig í auka tíma Tía í starfræði því ég kann þetta Hitt í markinn svo Eiður Smári Ratata Valdimar Hergilsson snýsi við í gröfinni Er hann fréttir hvað hjá ykkur á döfinni Ég sit á þessum seðlum eins og Jonni sig Og allir kæra stannir ykkar vilja fara í mig Það mætti halda þið værum með skólabúning Fannst þið átveitt fyrir balli? Já, ég fór í júník Sorry, þetta snýst bara stigveldi Ættir að spyrja kæra og hvað hann gerði gærkvöldi Guð minn góði, þetta bullandi gróði Þessir MS strákar breyni eins og Ari fróði Já, lifandi, leikandi En verslingar eru svo þreytandi Standandi á graníti En alltaf allt þessi marmari
saying pig.